أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Allah na dunge masala nga ɲana hibe kamma, ken ni at-tasbih. Subhanallah, in konnen xibare, masala nga ɲana ke ɲa kamma. Ke subhanallah be konne nga wurnu. Silamin cu nenen kamma yorondo kiye. Allah gana dunge masala nga ɲana aya kamma yi. Hi hana nga subhanallah konne ke kundu, i wa xilli at-tasbih. Tasbih ke wure gani hibe ya, ke ɲani at-tanzih. A wure arabin xannen ni tasbih ke, ke ɲani at-tanzih, ken tanzih xa wure gani hibe ya, soninkan xannen ni ke ɲani senondinde. Senondinde. I ti ari Hudhayfa hadisen di, a ga Alla farin sallen maxan kutono, sallallahu alayhi wa sallam. A ti, إذا مر بآية تنزيه سبح. A ti annabi ɲi ya, sallallahu alayhi wa sallama, a wurdun calle ke noxon di, a ga Qur'ana ke xarana, a ga na dangi aya ŋa, senondinde ŋa ya, ke be ga Alla senondini, subhanahu wa ta'ala, a ta na subhanallahin ko, sabbah, a na subhanallahin ko. Ken moxo ni xadi xa, an ga na hani kata tafsirin kitabun ŋa, hibe ga xo Tabari, a do Zadul Masir, a do Qurtubi, a do Sa'di, a do kuntananun ŋa gelli sunnan tafsirunun ŋa, an na daga ɲi at-tasbih ke, i na hasar ni mani xayi at-tanzih, nanti senondinde ɲani. Xa senondinde bane heti. Senondinde ɲani a do Allahu subhanahu wa ta'ala darontaxun ŋa telle dome. أي تنزيه يتضمن التعظيم. Senondinde ɲani a do Allahu subhanahu wa ta'ala senondinde ŋa telle do, a do Alla daronde ŋa telle dome, a da xorondinde. Hadise ŋa no ŋa ni, أخرجه مسلم في صحيحه. Alla fare sallallahu alayhi wa sallama a ti, فأما الركوع فعظموا فيه الرب عز وجل. A ti hibe ga ho ruku'u sallen di xa ga na jimi, a ti xa da Alla darondi no ŋa ni, xa da Alla xorondi no ŋa ni. Ken si wotini سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. Senna xo ŋen kamanda ŋa ni, ke be dare ŋa ni, a kallangunte ŋa ni, a xore ŋa ni. So ke da ko nanti janka senondinde bane heti tasbihi ke ya, nanti na Alla senondi bane. Bal senondinde ɲani ke be do Alla xorondinde ŋa telle dome, a do Alla darondinde ŋa telle dome. Har saxari xa ke subhanallahin konne be ga wurno, o nenun kamma wurondo kiye. Yala ho ani ba? An xawa kempene nenen bane kelin koti konne ɲa yi ba? Wa alaikum salam. Yala an xawa kempene nenen bane kelin koti konne ɲa yi ba? Xo a ga wurnu serencu nenen kamma yi moxo be bire ke noxondi. Hani an taxa wanta kempene nenen bane kelin koti konne ŋa. Sondomen nan xawanta dankanaxunu tayya. Gelli nene ŋa na ko, sondomen nan xawanta dankanaxunu tayya. Hisi kandin xayi xadi xa, ke ɲa ni suhunun xan xawanta gollini tayya. An ga na ti subhanallahi, a wasene nene konnen bane kelin koti ay ba? Hani. Mani tana xan xawanta kapayi, a ɲa hillandi ŋa, ke ɲa ni nan dankanaxu ti subhanallahi ke wureyi, an condomen di. Hisi kandi be gan xawanta kapayi, an ɲa ŋollun xa, i xa na ho dabari, a do subhanallahi ke maxa me soxi. Balla na hon dabari, subhanallahi ke heki a ga ra hibe muran kaman maxa yi. Dalile ŋa no ŋa ni hibe ga bangandini wara nanti, subhanallahi konne ke kundu de, nenen bane xalle heti, sondomen xa taxe ŋa di a do ɲa suhunun xa xalle ŋa di ya. Salle. Nenen bana digamu na di ba? Ha? Nenen bana golle na salle ni ba? Hani? Nenen xalle ŋa di, sondomen xalle ŋa di manta di. A wa di, an ga na yero na ŋa ŋaniyana. Ok, suhunun xalle ŋa da mintadi. An ga giri nan kendo be dabarni, suhunu ɲana ken dabarni. Ok, sallen ŋa ma suro ku hinu sikki halle. Allah fare sallallahu alaihi wa sallama a sabati a hadisen di, a ga bangandini o danŋa ni nanti, a da subhanallahi, a da sallen xiri tasbihin ŋa. Ken ɲa ni tuwanon na ken ɲa dalile ya, nanti yanqa subhanallahi konne ke be ga wurnu nenen kamma yi. Allah fare ŋa da sallen xiri tay, ke da ko nanti yanqa, sallen ŋa nta sirono, nenen sehen palle moxo be de, a do sondomen dankanaxun palle moxo be de, a do suhunu ɲangollen moxo be de, yanqa subhanallahi ke xa nta sirono ku sikki halle. Hadisi ŋa no ŋa ni أخرجه البخاري في صحيحه. O ma Aisha radiyallahu anha, a ti, ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم سبح سبحة الضحى وإني لأسبحها. I ga da annabi wari moxo be, a ga wullu hancallen dabarni haqadi su. Ken ɲa ni i ke xa wasagene wullu hancallen dabarni. Dalile ŋa hadise ke noxon di, a ga ti, سبحة الضحى وإني لأسبحها. A ga da wullu hancalle ke xiri mani xa yi, tasbih. Hadise hillandi ŋa Sahih Muslim noxon di, Ummu Hani radiyallahu anha. A ti Allah fare sallallahu alaihi wasallam قام إلى غسله. A giri katta a yanqiyen ŋa. Fatima radiyallahu anha a ri ɲaxare, ken ɲa nda xey fare n suturi ti i ramen ŋa. Annabi du ta halle sallallahu alaihi wasallama, a da mani xa dabari, a da i ramun ŋutu. Xey fare nda i ramun ŋutu, a di hanamadu ya. A du ta halle i ramu kurondinden ŋa, a ti, ثم صلى ثمان ركعات سبحة الضحى. وعليكم السلام. A ti annabi sallallahu alaihi wasallama, a salli rakanu segi. A ti a da ken ɲa salli wullu han sallen ŋa. Ke xa hadisi xa da sabata noxon di nanti Allah fare sallallahu alaihi wasallama, a da sallen xiri tasbihin ŋa. Ke ni dalile ɲa nanti yanqa subhanallahi konne ke be ga wurnu an nenen kamma wurondo kiye. An ta xa wante xenpene ken bane yi. Sondomen nan xawanta dankanaxunu tayya, suhunun xan xawanta a gollen dabarniya. Alaikum salam. Dalili hillandin xa xadi. Hibe ga koyno nanti subhanallahi konne, an xawanta sondomen nan dankanaxu tayya, an xawanta suhunun na gollen dabariya. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, tafsir juzu amma di, a ti, تسبيح الله تعالى قد يكون بالقلب، أي بالعقيدة، وقد يكون باللسان. A ti Allah subhanallahi konne, a wa ɲaana ti sondomen ŋa. A ti ken ɲa ga ni nan dankanaxu tay. Alaikum salam. A ti Allah subhanallahi konne, a wa ɲaana ti sondomen ŋa. A ti a wa ɲaana ti nenen xa yi. A ti a wa ɲaana ti hilli su xa yi xadi xa. A ti والمقصود, xerexere nta hi ŋa ni hibe ya, أن يسبح بهما جميعا بقلبه لافظا بلسانه. Hadamarenme, an na Allah subhanallahi ko tan nenen ŋa, an na ila subhanallahi ko no tan sondomen xa yi, an na dankanaxu tay. Ken ɲa ni, o wa fahamunu, ku digan danginto nanti yanqa subhanallahi ke be ga wurnu, a konnen ŋa wurnu o nenen kamma yi, walla silamin cu nenen kamma yi, wurondo kiye. A wurene mani xa yi, na Allah senondi, senondi ke be do Allah daronden ŋa telle do me bane. Hillandin xa yi ken bane ma wase de, sondomen nan xawanta dankanaxu tayya, suhunun xa na ɲangollen dabari. Hasan Siddiq Khan rahimahullahu ta'ala, tafsiri, a di tafsirin kitabe ŋa maxa. A ga tafsiri ke noxon di, a ti, التسبيح التنزيه في ذاته وأفعاله وصفاته عن كل ما لا يليق به. A ti tasbih, subhanallahi konne. A ti ken ni ya na Allah senondi subhanahu wa ta'ala. Allah jaten di. Nanti Allah honta kahinay. Allah lemmen nta maxa. Allah yaqen nta maxa. في ذات الله, Allah jaten di na senondi. Ken di, o hay senondi ke mana un tallan fahamunu yere ayi. Jongaro ken ti tasbihi ŋure mani xa yi, التنزيه. Tanzihi ŋure mani xa yi, na Allah senondi, ma ke ɲa yi ti. Senondi ke be do Allah daronden ŋa telle do me. Sasa, an na Allah senondini kan moxo xa yi, ke tuwana ha bangandini o dangani. A ti, an ga tini subhanallahi, ke be ga wurnu an nenen kamma wurondo kiye, ŋa ti an xawanta sabatini sondomen di, a do ɲangol suhunun xan xawanta gili ti golle ke ɲange ŋa di. A wurene mani xa yi, Na Alla senondi a jaaten di, ke ɲa ga nanti ho nta kahini Alla yi. Yaqqe nta Alla maxa, lemme nta Alla maxa. Ho tana xa nta kahini a yi bire ke noxon di. A ti wa af'alihi, do Alla ɲangollun di, na Alla baane, na Alla senondi a ɲangollun xa di. Ayi, ho nta kahini Alla yi bire ke noxon di, a ga giriti gollu ɲaŋen ŋa, xo Alla ga giriti gollu ku ɲaŋen ŋa moxo be. Ho mi kitte ka ho Alla maxa yi subhanahu wa ta'ala. Alla baane kilin kotte ya ni a jaaten di, ken moxo ni a baane kilin kotte ya ni xadi xa ɲangollun dun karanden di. A ti wa sifatihi, a do Alla maxan kotonun di. Ayi, Alla ga di baane kilin kotti moxo be, a jaaten di de. A do gollu ku ɲaŋen noxon di de. Ken moxo ni xadi xa Alla maxan kotonun di xadi xa, a baane kilin kotte ya ni. Alla a baane kilin kotte ya ni i maxan kotonun di. A ti na Alla senondi i maxan kotonun di, a da ɲangollun di, do a jaaten di, an kulli ma la yaliqu bihi. Bakka ho ho su ya, ken do Alla ga nta gemme subhanahu wa ta'ala. Ke Cheikh ra ke digame hasari hibe ko, no wana hayne kata Qur'ana yi. Kalimatu subhana ke gari, a wa kata 80 do ho dingira, ma wala 40 do ho dingira. Qur'ana noxon di. Xa wona hayne kata ke dingira su ya few, a suri na hinu segi a sabatindi. Hinu segi, subhanalli, na ke ɲa raga Qur'ana ke noxon di biraga be, na ke laga na sabatindi. Awalan, o na daga ɲi, ithbatu wahdaniyati Allahi ta'ala. Qur'ana ke noxon di, subhana ke, ke subhanallahi kundu, an na ɲini, a na mani xa koyini, a na mani xa wure koyini, ithbatu wahdaniyati Allahi ta'ala. وتنزيهه عن افتراءات المشركين من زعم الصاحبة والولد والشريك له سبحانه. A ri ni ya, Alla baane ga n kaxu, na ken tallan sabatindi Alla danŋa ni subhanahu wa ta'ala. Hibe ga xo, nanti ho wa kappe Alla yi, gelli lemme ya, ma walla yaqqe ya, ma walla kappa lemme yi, a na ken xatana baka Alla ya subhanahu wa ta'ala. Suratul Mu'minuna noxon di, Alla ti, ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلا بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون. A ri yere mamari, a ri ke aya lagarun ŋa. Sado, subhanallah ke bi caga, na Alla ti kan moxo, a ti, ما اتخذ الله من ولد. Alla, a ma tigi ti du danŋa lemme su ya. Lemme su nta Alla maxa. A malayika ya ni ba, hadamarenmun di ya ni ba, jinnanun di ya ni ba, lemme su nta Alla maxa. A ti, وما كان معه من إله. Ho xa ma ɲa kahini Alla yi gelli bati ho tana yi. Nanti ken xa n xa batiniya. Ken ɲa ni ho su ga batini gelli Alla tana ŋa bire ke noxo ya xe ŋa yi de. A su xahu, a su gare. Tunkanti, إذا لذهب كل إله بما خلق. A ti ho ga ligan kahini Alla yi subhanahu wa ta'ala, gelli bati ho ŋa su, hinu ɲaana mani xa yi. Alla ti ganci ŋa, bati ho su, a di batano ɲi sembene hon kara ŋa. A ga da ho su taga bire ke noxo na di xallun ŋa sembene hon kara ŋa. Hibe xallen ŋa ni kammun do ɲiɲe ŋa, butte ŋa na wugana mani xa dabarini. A ni kammun bosi baka hadamarenmun kamma yi, a na ɲiɲen bosi baki wure, i di xallun cembe hon kara ŋa. Ke Alla wulanta ho su fahamu, ma ke ɲa yi ti. Subhanallah. Hibe xallen ŋa ni hanke ŋa, a na kudu soron ŋa. Ken nta ho su fahamu. Hibe xallen ŋa ni soron ŋa, a ni wuta dina sembe hon kara ŋa. Kebe xallen ŋa ni jinnanun ŋa, a dina sembe hon kara ŋa. Alla da ke ɲa ko, a ti ho ga ligan kahini ke Alla subhanahu wa ta'ala, لذهب كل إله بما خلق. Bati ho su, a ɲi telle ti tagi ho ŋa, a na sembe hon kara ŋa. O nta ke ŋa la sosati noxon di ya ba. Wa hadamarenmu ku haqilu ku yimmenu na, a wurunda haro yimmenu kamma ka hon noxon di. O ga na kahi goɲa laxu ku noxon di, o ga na ba kahi be seda, pat, i na kutu na xanen di. An ta har daga noxo su ya. An ta har daga noxo su ya. Alla ti ken baane xa nta wasene de, nanti ho tana ho su sigi ti tagi ho ŋa ken baane he de. ولعلا بعضهم على بعض. Ganci ŋa, i yogonu ɲi yadana yogonu kamma ya. Wa alaikum salam. A ɲa muka nanti, Allahu lani kebe ga kin bakka ŋa, walla kin xanna ŋa de, a daga Allahu lani kudeta, kebe ga di kara hulaniya. Alla ti ho ga ligan kahini ke Alla, ke a ɲi ɲaana. ولله المثل الأعلى. Misalen coho deppe, président hilli, ke ŋa tongono ɲi, debi baane ke noxon di ba, jaman baane ke di. Alaikum salam. Inta me munkarna. Hura baane, kaptenu hilli ba me ɲini ken di ba. Ke watini a dagana, ke watini no a sikkiya, ke watini hana taxawa gilli, ke watini kundu. Xanta yo, soronta yolene. Yolene ya. Ke ɲani honda ka hini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ti ho galli gan kapi ke ya su, kan cinga ho di xalla ɲi sembe hon karanga. Ken bane xanta wasene de, i su ɲi gille na daga me ataki, nan kenu me ya. Sasa, xibare ke ma ɲanti ho, xibare ke ma nanti ho kapi Allah iba, wala leme nga Allah maxa ba. Tunkanti, subhanallahi amma yasifun. Senna xunga Allah dangani, bakka honga, i ga Allah maxa kutono ti kebe ya. Nanti ho baka hinayi, ma walla xa xadi lemme wa maxa. Keda ko ne janka subhana ke, Qur'ana ke no, no gana hayi dingira gabe, arini mani xayi, na bana kan ka xulla gana sabati ndi Allah dangani. Hibe ga xo, nanti ho baka hini Allah yi, na ken xata bakkano. Alle mani ba, a yaxari mani ba, a me ɲaŋeyani ba, a kapalle mani ba, a na ken cu xatana baka Allah ya. Ken ɲa tunkanti yere, subhanallahi. Senna xunga Allah dangani. Amma yasifun. Baka ho ke be ga Allah maxa kutono tay subhanahu wa ta'ala. Baka maxa kutu burunga. I gi damben katunu kata Allah yi, nanti ho waka hinayi, ma lemme wa maxa, ma yaqe wa maxa yi. Ken ɲa ni subhanallahi kundu, ari mana yogo haki Qur'ana noxondi na bana gan ka xon cabatindi Allah dangani. Ari mana tana xa gadi Qur'ana ke noxondi, ithbati khalqihi subhana, wa annahu la khaliqa ghayruh. Tagande, a na ken ɲa sabatindi Allah bane kelin koti dangani. Nanti tagandana sunta kahini Allah i bire ke noxondi. A banan cigiti tagandenga. Ken ɲa na Allah ti suratu Yasin noxondi. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. A ti, sennaxunga Allah dangani. Sennaxunga tunkan dangani, tunka ke be de, خلق الأزواج كلها. A ga da nonen damben cuta ga bire ke noxondi. مما تنبت الأرض. Gelli honga ɲiɲenga hibe huntindini. Hayini kata soxan ponu kuya. Annan payini kata iterin mukuya. A ho binnenga di, a ho xullenga di, a jamba kerenga di, a ho ho siya suwa suwa noxondi. Ɲiɲenga ho ho bagandini gelli nonunga ganta bana, sennaxunga Allah dangani, kebe ga da kutaga. Ay, hon ma wala ka hini Allah yi kutaga ndendi, a banan cigitay. ومن أنفسهم, a do gelli hadamaren mondi. An ga na hatan benira hayi. An ga kola ke damben cu walla. An ga giya ke damben cu walla. An ga na hayini kata hatan kullon xa xadi xa. An ga na hayini kata i tananun xa, i ga tananun xa bire ke noxondi. An ga siha ke damben cu walla, bana do bana sunta bana. Anay, hibe ga xo Africain nu kunsuna ka hi kola bane di, an na ri xa ɲi xa xadi xa, kolanu ku xa noxondi i xanta bana i jatu. Hatan kulire xa xadi xa, i dan xa ke suna ka hi kola bane noxo, kola bane, kulire bane noxondi, an ga na hayini kati jatu ku xa xadi xa, i xa bogu minta ɲana me wure, bane do bane sunta bana. Allahu akbar. Allahu akbar. A ti, ومما لا يعلمون. A do gelli hon xa yi xadi xa, kebe hadamaren mungantatu. Kita lenki an ga na ro, internet nke noxo, nan na ho ho dambe su wari. Gelli Allah tagi ho kawantonga. Ken ɲa ni tunkanda subhanallahi ke riti yere. A ti kam moxo, سبحان الذي. Sennaxunga tunkanda. Bi maana, tagaye ke be Allah ga sigi tay kunu de ke alhala nan be kamma yi de. A bane kelin kotan xere xere tay, a yangiri na dabari na dunkarandi, hosma wala ka hinadi subhanahu wa ta'ala. Yan subhana ke warini, na kimana xa sabatindi Qur'ana ke noxondi. A ti aya tana xa noxondi, والذي خلق الأزواج كلها. A do tunka ke be ga ra nonen damben cuta ga bire ke noxondi. وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون. A yille ɲaŋondi ni xa kumpa hadamarenmu dangani. Honga de gelli hurundi. A ɲaŋondi ni xa dangani hon xa yi xadi xa gelli kara hon mumundi xa ga sette kebe. Ay ku huru kundu, Allah ni tago dangani subhanahu wa ta'ala, o ga segeni kammai. O ga o likun ŋutu nangiri, waxiya kata waxi tiya. Allah nda ken dabari bane. Ku kara hommomu, hommomunu kundu wal. Hibe ga xo ɲogomu, a do haru kuro sinu ku xa xadi, Allah ni tago dangani subhanahu wa ta'ala, o ga setti kammai. A ti, لتستووا على ظهوره. Ku do xa kumpa hadamarenmu, xa na ɲero i hallankirun kammai. ثم تذكروا نعمة ربكم. Sage, xa na simmi xa kaman nemanga. إذا استويتم عليه, biranbi xa ga na ɲero seti honu ku kammai. وتقولوا, xa na ti, سبحان الذي سخر لنا هذا. Sennaxu ŋa tunkan dangani. Ke soto be ŋa seta kamma i kun lilli ku kusude. A be ga daraga na xayin dangani. وما كنا له مقرنين. O kuma ɲa ke soto dangani katu danganayi. Nan tora bay ɲi na xayo dangana moxo be gan xawanta. A na harami o ga ra bay ken dabarni. Ke dingira kundu Alla ti mani xayi, ala subhana liti. Sakati ke o do kelenki kiye. Seren po gabe ga ma simi, an ga ma pakalen guruni di su, an na ga be torompeniya, an na sima nanti, ku seti ho kato be no gi kamma i rondo kiye gelli, avion kudo, motonu kudo, seti ho tana nunga, hadamare mu ɲimme kitunga di dabari. Alla ga ma siganda ngani, an na wasa mungu Alla batte ke noxondi. He, Alla da tibabu nunku, ma kanta konini. Tibabu nda moto bagandi yirigiya, ke moto wa toxo an na maxa tara ngani, o n daga ta. A na wara killendi. Ma ke ɲa yeti. Xa ŋa na simmi haqiqatan ɲimme, kun ta gandana ke yi. Haqili ku be ga kiɲe, ma ke dingira yi, na ke hohulan laga na bagandi, kun da taga. O do Alla na xa ŋa, tibabu cawon cawon ti be ga do killen ŋa, ke ŋa, i wa ke lo na facture di ba, sakati ke na ti computer ti ke wa hiyogo bagandi, ke ŋa ɲaana geti. Ke be haqilen sahante ŋa ni yani, a haqilen timmante ŋa ni yani. Ke da ko ne ti janka haqiqatan, Alla ni tagandana ŋa. Alla, a ya ni tagandana ŋa. Moto ki ga ke tu ko a be nu xa xadi, i ga daga ni kamo na sigindi kundu. Kun bogu minna yi, i la silim bogu minna. I bogu ɲiɲe ɲa di. Walla Alla tagi honu noxondi ga da yillan kuppa, ti Alla ga tuwaxu be kini hadamaren munŋa. Ke ɲa ni, an na ti subhanallazi, sennaxu ŋa Alla dangani, bakka hotana na ŋalaxe di, ku hinu dabarinden di. Hari ga na ɲa ŋa torompe ti haqilen ŋalle ɲa, wal iyadu billah, ŋa man paqilen ŋurundi. Xa ŋa na ti subhanallazi sakhkhara lana hadha, ti ba wunda dabari ba. A ɲa Alla na taga a ma ga da sara ŋa sita kamma yi ba. A ɲa nda kila noxo tana yi ba. An ke ŋa sita kamma ga da ke duwawu ko bane ta. An ga tagande ke ɲaana, an ga damben katunu kata Alla direct. Nanti Alla ba nan cigi ti ke. Ke ɲa ni ke duwawu, sunna ɲa ni na ko, an ga na setu, setu hon kamma yi. A ti, ken di, subhanallazi sakhkhara lana hadha, sennaxu ŋa Alla dangani, ke be ga da ke seti ho hulan raga na xayo dangani, wa ma kunna lahu muqrinin. O ku ma ɲa katu dangano ya, ay Alla ga n paxalli ga xayo da. So subhanallahi li yere mani xayi xadi, na sabati nanti Alla banan cigiti, tagi ho ke tagande ŋa, sedi ho ke ba ŋa seta kamma yi. Qur'ana noxondi, subhanallahi, a warini mana sikandi ŋa, ken ni kandi xayi, إثبات حكمة الله تعالى في أفعاله، وتنزيهه سبحانه عن العبث. Nanti Alla, a kallanŋunte ɲa ni. Alla, a senonte ɲa ni bakka sangen ŋa. Na hi ɲa ti me xahu. A ne yi, ho sunta halle. Alla waritini Qur'an noxondi ke maxa na xayi xadi xa. Alla ti, ربنا, a ti soro ku wa tini, ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. I ga na kammun pa, i ga taxasindi ti a tage moxo ŋa. I ga na ɲiɲen pa, i ga taxasindi ti a tage moxo ŋa. A do hi be ga kammun do ɲiɲen na gel tage honun kutun noxondi. I na ti, no, a ra nta yere no haqile di, ke su ɲa xahuyi, ti ke su da duɲi ti me kundu ay. So i kilu na mani xa kinniya, i na ti subhanaka. Sennaxu ŋa n ke ŋa Alla dangani, bakka ku hinu ɲaŋe ŋa sangen xanne maxa. Ku hinu ɲaŋe ŋa sangen xanne maxa. Sennaxu ŋa Alla dangani. Suratul Isra noxondi. Kafirinu ɲi ga da moxo gabe muru baka Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. I do na toŋoni danken xey fare abadan. Mangana warla kuɲa karo baka o dangani ɲiɲe ke noxondi. Mi ga tini xadi, أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. I ti Alla fare dangani xadi, o nta toŋoni tanga abadan. Manke, ka ga na ɲa maxa ya yambangunte ŋa ni, baka kangen do gode ŋa. Ma walla xa xadi Muhammadu, mangana segi kammu ke noxondi. Harsa, o nta toŋondini ti an cegen xayi xadi, ma ɲanxanten ŋa ndo kitabe sahanten ŋa na ri kattoyi. I da hi gabe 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 ɲa muru baka Alla faren maxa yi sallallahu alayhi wa sallama. Hinu lagaru ŋa Alla ti kan moxo, a ti, قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Ti dangani sennaxu ŋin kaman dangani subhanahu wa ta'ala. Yala, nke ɲa hoya ba? A ga nta ti hatagan ke ba, a ni kilin kote yani, xay faren xa ga ni ŋa xadi xa. So ke da koy nanti, janka, Subhanallahi ke rini Qur'ana noxondi, ke mana xa yi xadi xa, ken ni mani xa yi, nanti Allah subhanahu wa ta'ala, a senne ɲani baka sangen ŋa, hinu ɲangen noxondi, bal a ni ɲana hiya xanne maxa yi subhanahu wa ta'ala. Wa alaikum salam. Hina xatandi ŋa xadi ke subhanallahi be wa ko norondo kiye, a warni mana tana yi xadi Qur'ana ke noxondi, ken ni mani xa yi, إثبات عدله عز وجل وتنزيهه عن الظلم. Alla telenŋon taxu. Qur'ana ke noxondi subhana ke wari ni mani xa yi. Alla a telenŋon taxu na ken cabatindi. Na Alla raga na senondi, baka mani xa yi, baka toɲangunden ŋa. Nanti Alla telenŋonte ɲani, Alla nta baka sireya, Alla a nta sere toɲana. Nabillahi Yunus alayhi salam, Alla da xibaren ko da Qur'ana ke noxondi. A ti, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. A ti, bati kama tana suntanu ŋa ni. Bati ŋa xawanta ɲana daga ti tonŋun ŋa, an ke ŋa Alla halle. إني, a ti ke de, كنت من الظالمين, i ɲa gelli sorondi kuminu ga ra du toɲa. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, a ta do ke digame kundu de. A ti, هذا اللفظ يتضمن تعظيم الرب وتنزيهه. A ta do ke koni sehe kundu de, nanti Alla sennaxu ŋa nda, bate kama daraso, bate kan xawanta ɲanan ken, a da ŋa nan ke ŋa Alla halle, sennaxu ŋa nda, i ke na gelli toɲangundano ɲa di. A ti ke koni sehe kundu de, a na mani xa koyinoyi, Alla daron taxu, Alla xoron taxu, a do Alla senon taxun xa xadi. A ti, والمقام يقتضي تنزيهه عن الظلم والعقوبة بغير ذنب. Taxu raqe ke wa koyinoyi nanti, Alla subhanahu wa ta'ala, a senne ɲani baka toɲangunden ŋa, a senne ɲani baka yangan xatanden ŋa, na ɲi junubu gantano ŋa ni. A ti ay, Nabillahi Yusuf, a ti Nabillahi Yunus alayhi salam, a digame ke wureni mani xa yi, أنت مقدس ومنزه عن ظلم وعقوبة بغير ذنب. Alla, an senne ɲani baka n toɲangunden ŋa, baka ɲangan xatanden ŋa, ti junubu ga heti. بل أنا الظالم الذي ظلمت نفسي. Hani n ke yani toɲangundana ŋa, kebe de a ga ra i du toɲa. Wo ga be famunu yere ken ni ke yi, nanti janka subhanallahi ke warini, na Alla senondi baka toɲangunden ŋa, hebe ga go telenŋon taxu, na ken sabatindi Alla dangani subhanahu wa ta'ala. Mana karagandi be xa xadi ke subhanallahi kundu a ga ri na yi Qur'ana ke noxondi. Ken ni ke yi إثبات قدرة الله ونفي العجز عنه سبحانه وتعالى. Alla qudura, Alla siye, a na ken ɲa sabatindini Alla dangani. Hebe ga go kori, nan kori hinu ɲaxe bagandini, a na ken maxan kutundambe xatana baka Alla ya subhanahu wa ta'ala. Alla ti, وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Alla ti, وما قدروا الله حق قدره. Soro ku ma Alla daro, a daren potonŋunte ɲimme. والأرض جميعا. Ɲiɲe ke xa ga da dammancu fewu, قبضته يوم القيامة. A su na Alla gobbe ɲa di laxara kota ŋa. والسماوات. A do ku kanpato ɲeri be a ɲaxe ŋa yi kundu laxara kota ŋa de, مطويات بيمينه. I su gusunto ɲana Alla teyendi subhanahu wa ta'ala. Na kamu laga na gobbi, ya do ɲiɲe na raga ni gobbi. Amma hataji sembe ɲayi ba, siye ɲayi ba. A hataji ke ɲayi. Gella ŋa tanga haqilu hili tana keno na la karanga bane ta, a ti, سبحانه وتعالى عما يشركون. Sennaxu ŋa Alla dangani, do gari ga Alla nkallangun ta gari ga, baka ho kebe, i ga kapa Alla batiyendi. Ayi Alla senne ɲani, baka kuriye ŋa na ku hinu dabari. A na dunkarandini bane ay. A sennen xani gari ga, baka kapallen xayi, i ga tini ho wa kahini Alla bire, ni honta kahini Alla subhanahu wa ta'ala. Ari na ke ga koyoy. Suratu Yasin noxon Alla ti, فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Sennaxu ŋa tunkan dangani, tunka kebe de بيده ملكوت كل شيء. Ho ho su mare ŋa ke ŋa Alla be kitendi. Hoho sumare. So ke da ko nanti yanqa Alla, a nta korni hoho dunkarandini. A nta korni hoho dabarni. A ti وإليه ترجعون, xa sagene kata ken ŋa Alla subhanahu wa ta'ala. Aya tana xa xadi, Alla ti, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. Alla ti, sennaxu ŋa Alla danŋa ni. Alla be ga da wurundu terende ɲa ti komen ŋa. Nan giri Alkaaba misiden ŋa de, nan daga Baytul Muqaddas ya wuru baane ke noxon di. Baytul Muqaddas misiri ke be di, Alla ti wo da kara Alla ga na barakindi. Ku do nan koyindi xa yi fare ke ya gelli i ka wa hinun ŋa. Nan giri Makka ni daga Baytul Muqaddas, wuru baane noxon di. I kun pakatin ŋa, an nan xonta xaso ɲaana killen noxon di. Xaso an dagante, xaso an ŋa sagene. Tunkan na ken dabari, wuru baane kilin koti a noxon, sokoni kontin noxon di. Ke da kudura ɲa tirindi, ma ma tirindi. A da sembe ɲa tirindi, ma ma tirindi. A da sembe ɲa tirindi. Ke ɲa ni As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, ke aya tafsirinden di a ti, ينزه نفسه المقدسة ويعظمها. A ti a yimme jaate, a jaate kallanŋunte ke de. A hay ke ɲa senondini, a ga darondini, a ga xorondini. A ti bayiri, لأن له الأفعال العظيمة والمنن الجسيمة التي من جملتها أن أسرى بعبده. A ti ɲangolli xoto ho ɲaŋu, walla ɲangolli daru kallanŋunto ɲaŋe, a do nema kallanŋunto ɲaŋe, kunna Alla baane kelen kota dangani subhanahu wa ta'ala. A ta wa gelli kun ɲangolli daru noxondi de, a na ke xayi fare wurdun terendi, nan giri Makka na li Baytul Muqaddas ya, wuru baane kelen koti noxondi. Ke ɲa ni, subhanallahi ke warini mani xayi, na koyo ya nanti, si ŋa Alla danganiya, Alla nta korni hoho dabarni. Subhanallahi ke xa xadi Qur'ana ke noxoni dingira tummundi ŋa, nanta warni mana tummundi xa, ken ni kandi xayi, إثبات صدق الله تعالى في قوله ووعده. Allahu subhanahu wa ta'ala tonŋuntaxu. Na ke laga na sabatindi a kuni sehon noxondi, a do a lahidunun noxondi. Ayi, Alla ga na lahidu ŋutu, ma ga no xibari hiya, an ga ba subhanallahi ke ritini, na bangandi wala nanti, sennaxun ki Alla dangani, kebe ga da ko kuni, i na ɲi ga da ken tana ɲa ko a na ken peti. O da fahamu, mi ga da ke lahidu be wutu kundu de, nanti nta baki yaxe maxa. I na soxi. Sennaxun ki Alla dangani, baka lahidun gurujanden ŋa, baka mani xayi garen konnen ŋa. O na ayan terin ka ga tallan fatan pancini wo dangani. Alla ti, ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. Mumininu, i wa tini, sennaxu ŋo kaman dangani, o kama subhanahu wa ta'ala, a ken ga da lahidu su wutu, a ga da ɲiɲa su wutu, ken ɲa na ho ɲaŋunten baane kilin kotte ayi, a nta bayini. Amma ri subhanallahi li non xayi, lahidu ke yimmendi. Bi ma'ana, a nta ri na soxe. Aya tana xa xadi, a ti, أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. Alla hinulli. Xa maxa xorti. Sennaxu ŋa Alla dangani subhanahu wa ta'ala. Do xadi xa an kallanka, baka ho kebe ga kappa Alla batiye ni subhanahu wa ta'ala. Maana ɲerundi ŋa ke subhanallahi ga ri na yi Qur'ana noxondi, ken ni mani xayi, تنزيه الله تعالى عن نسبة الشر إليه سبحانه وتعالى. Na Alla raga na senondi, baka bonen damben katuye ŋa kattayi. Nanti Alla senne ɲa ni, Alla nta gilli ti hibure ɲa ŋa ga dabarni. Na senondi baka hiburu ɲaŋe ŋa. Awa gelli ke ŋa ri, قوله تعالى: ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. Alla ti xa ku mumininu, biran be xa ga da mugu nanti, i da jeniyen garen ci ti Aisha radiyallahu anha. A ti xa ɲi, hibi gan xawanta xa dangani, xa ɲi tiniya, an ta telle o ku dangani, o n digamu ti ke digame yi. Nanti Aisha jeni. O nta xawanta ken wayi wayi ndo honga. سبحانك, sennaxu ŋa ke ŋa Alla dangani, هذا بهتان عظيم, ke ni garan binne ɲa ya dare ɲa ni, i ga da kutu Aisha kamma yi. Sa'di rahimahullahu ta'ala, a tafsirin kitabe noxondi ke aya ga yimme na ti kan moxo. A ti, أي تنزيها لك من كل سوء. Sennaxu ŋa n ke ŋalla dangani bakka bonontanpisu ya, bonesu ya. وعن أن تبتلي أصفياءك بالأمور الشنيعة. Do gadi xa sennaxu ŋa n ke ŋalla dangani, an komo sugandinto, an komo xalasinto, an na kulla ganni jarabi ti hi ŋerɲaŋe ŋa, hebe ga xo jeniye kundu. Alla nta ken dabarini subhanahu wa ta'ala. Ken ɲa ni, subhanallahi keri, na bangandi nanti Alla senne ɲa ni bakka, na hiburen damben katu katta komen ŋa. Mana segundi be gadi ke subhanallahi gari na yi Qur'ana noxondi, aya ni a ho lagaren ŋa. Ken ɲa ni, دوام تنزيهه سبحانه عن كل نقص أو شريك في كل حال أو أوان. Dumaye, n senontaxu na Alla bana dangani. A warini ken xa yi Qur'ana ke noxondi. Nanti dumaye n senontaxu na Alla bana kelin kote a dangani. Bakka naxasiye su ya. Sennaxu ŋa bakka hilla kappen ŋa. Nanti ho bakka hinayi. Alhala su noxondi, haqqati su noxondi. Alla ti, فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. Sennaxu ŋa Alla dangani, biran be xa ga na yi nellana, a do biran be xa ga na yi illa karni. So ke da ko nanti jan xa worondo kiye, Alla senne ɲa ni subhanahu wa ta'ala, abada abada. Honta ka hinayi, nanti lemme ya ni ba, ma yaqe ya ni ba, ma walla xa xadi, tibati hotana ni xadi ba, har bana mesunta ka hina Alla kudi, a senne ɲa ni baka kusu ya subhanahu wa ta'ala. Ken dangi hale, أيها الإخوة, a ga bangi wo danga nanti ke subhanallahi be wa konno worondo kiye wone nun kamma yi. Nanta woro ina Alla senondinde ɲa yi. Senondinde ke be do Alla daronde ŋa telle do me. Do gadi xa a ga wurnu nenen kamma yi moxo be de. An xawonta sabatini sondomin xa noxondi kundu ɲa yi. Suhunun xa xawonta giliti a ɲangollen dabarinde ŋa kundu ɲa yi. Sakati ke mana nu segi, i su da ke mana koyoyi. Nanti Alla ni senne, Alla senne ɲa ni a bana gan kaxundi. Alla senne ɲa ni a ɲangollu ɲangen noxondi ho ma ka hayi. Alla a senne ɲa ni a maxankutonundi, a do ho sunta xawa maxankuto ya bire ke noxondi. Xa o gana hayi, o gana hayindi katori ya bire ke noxondi. O na daga ɲi sere bane, soro ɲogono maxa bire ke noxondi, subhanallahi, n konne ke be ga wurni nen kamma worondo kiye. Wallahi, billahi, tallahi, a kutunte ɲa ni di. Ke subhanallahi be ko o ta wureni ke yayi. Yogonu wa konno bire ke noxondi worondo kiyende. An ga na hayindi kata i sondomun ŋa, an na daga ɲi ke ma ndambe ma sabata noxondi. An ga na hayindi katiya, ɲangollu be ni gi dabarni, a do ke subhanallahi be ga wurnu i nenen kamma worondo kiyende, wallahi na ko kamundo ɲiɲa. An ke na ti subhanallahi, sennaxu ŋa Alla dangani, an ke ma saxu Alla yi. An ke na ti subhanallahi, an na daga modin talibon cagata. An ke na ti subhanallahi, Alla xonno, an na kun ŋurugi, Alla xananun kamma yi, an na kun ŋurugi, har Alla yimme kamma yi subhanahu wa ta'ala. Ke kama subhanallahi ke be ga a konni nene noxondi. Yala sondombe ngirita ɲange ŋa ba? Gella gana dan kana xuta ye kundu ɲa yi. Yala suhunun xa girita ɲange ŋa ba? A na xo kamundo ɲiɲe ɲa yi. Ke ɲa ni ho ani, an taxa wanta wasene nenen bane kamma yi. A wuri xan xawanta sabatini sondomen diya. Kumbanu xanta wasene de, an nan xanta gilliti, suhunun xana ɲangollen xa dabari wala. Alla xose, an na maxa ken dabari. Ken dangi halle ŋarini dingira be, ke ɲa ni, المسبحون في القرآن. Kubinu ga Alla subhanallahi n ko, mi ga Alla subhanallahi n ko na worondo kiye, Alla ga di hin ko Qur'ana ke noxondi, a wa tele ma katta segu. Ke lanke ŋa na ti an ke laxen nta subhanallahi konnen di. Walla an laxen ŋa di a ga ti ke be an ke nta ken dabarini. Walla an ken suhunu kudo a ɲangolen i na me soxiniya. An na tu nanti Alla da honu bangandi o dangani Qur'ana ke noxondi, nanti soro segi. Walla soro segi heti, walla subhanallahi n konnano segi. Ke ɲa ni kon moxon po harampare ŋa, a ho sire, a ho tele ŋonte. Subhanallahi n konnano segi. Alla da kun bangandi o dangani Qur'ana ke noxondi. أولا، تسبيح الله تعالى نفسه. Alla yimme subhanahu wa ta'ala, a yimme na du subhanallahi n ko a Qur'ana ke noxondi. وهو كثير في القرآن، قارب 30 موضعا. Alla yimme subhanahu wa ta'ala, a na du subhanallahi n koni Qur'ana ke noxondi. A gabe ɲa ni siri Qur'ana ke noxondi hari honne ga hayti. A ri ya ma kata 30, i di 30 dingira Qur'ana ke noxondi. A na Alla yimme gi i di subhanallahi n konno. ومنه قول الله تعالى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك. Sennaxun ŋa an kaman danŋa ni. رب العزة. Daruntaxun do kallankaxun kama. عما, baka ho ŋa de, يصفون. I ga a maxankutono ti ken ŋa. Ken du kuna, Qur'ana noxon di, Alla ga do xibari, subhanallahi kunnano benu ya. Ho wa na ni ko xayi, Alla yimme subhanahu wa ta'ala, a gidi subhanallahi konno. Bane. Hilandin ni kandi no xayi, malaikiyanu. Malaikiyanun xawa, Alla subhanallahi konnen ŋa worondo kiye, Alla do xibari Qur'ana noxon di, kun xanu xibaren ŋa. وجاء في نحو 10 آيات. A ri ayanu 10 me di, malaikiyanun xibare, i ga Alla subhanallahi konno. Xawana wasiti hillo konnen ŋa. Alla ti, يسبحون الليل والنهار لا يفترون. Malaikiyanu ku, i wa Alla subhanallahi konno, wuron ŋa, i wa Alla subhanallahi konno, nellen ŋa, i nta tampini. A ri xibaren ko ayatana xa noxon di, فإن استكبروا, gelli ga na kafiraxu na dunderaxu, فالذين عند ربك, ku benu ga an kaman ŋa ni, يسبحون له بالليل والنهار, i wa subhanallahi konne ɲaana Alla danŋa ni wuron do kiye, وهم, i kun ŋa de, لا يسأمون. وعليكم السلام. I nta tumbogin taxunu. Ke da koy, a wa tafsir Tabari di. Nanti malaikanu ku subhanallahi konnen ŋa Alla danŋa ni subhanahu wa ta'ala. A na xo, o ku xa ga himpene moxo be yayi. Sere ŋa likini ti himpe ŋa ba? Ha? Sere nta likini ti himpe ŋa. Awa malaikanu ku subhanallahi konnen Alla danŋa ni subhanahu wa ta'ala, a na kundu ɲa yi. Ho ho nti suxulana na baka subhanallahi konnen ŋa. Xo ga himpene moxo be de, i xa na ku, i ga na ho ho su ya, i do ken ke na me, a nta kutini bakki raqen di. Alla i ya ni hillandinu ŋa, Alla ga ri xibaren ko da Qur'ana ke noxon di. Sikkandini benu xa ga subhanallahi konnen ɲaana Alla danŋa ni, mi ga dabar nan duguta, ken ni konu xayi, Alla xayi faru, a do Alla nabi ɲimmo. Nabillahi Yunus da xibaren ko a ti kan moxo, لا إله إلا أنت سبحانك. A da ko. Nabillahi Musa alayhi salam, Alla da xibaren ko Suratul A'raf noxon di. A ti, سبحانك تبت إليك. Sennaxu ŋa an ke ŋa Alla danŋa ni, na du saga katta ŋa. Nabillahi Dawud alayhi salam, Alla da xa xibaren ko a ti, إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق. Alla ti, o da gidun xaya kahini Nabillahi Dawuda yi. I ga Alla subhanallahi konno nellun ŋa a do soxobanu. Nabillahi Isa alayhi salam, Alla da xibaren ko Qur'ana ke noxon di, a ti a wa tini, سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق. Sennaxu ŋa an ke ŋa Alla danŋa ni. A nta tellen danŋa ni, na ho ko, ken ŋa heti tonŋun ŋa. Hibi ga xo Nabillahi Zakariya alayhi salam, Alla da xa ɲamari Qur'ana ke noxon di, a ti, a na subhanallahi ko, a ti, وسبح بالعشي والإبكار. An na Alla subhanallahi ko, nellun ŋa a do soxobanu. Nabillahi Zakariya alayhi salam, a di soro ɲamari ti subhanallahi konnen ŋa, Alla ti, فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. A kore katiya, a ti xa na subhanallahi konnen dabari, nellun ŋa a do soxobanu. Alla a do wa nabi ɲimme ke ra ga na ɲamari subhanallahi konnen ŋa, aya gabe noxon di, a wa gelli kun ŋa de, a ti, فسبح باسم ربك العظيم. Senondinde ɲa ti an kaman ŋa kebe daren ŋa ni, an kaman toxon ŋa kebe xoren ŋa na daren ŋa ni. A ti xadi, وسبحان الله وما أنا من المشركين. Sennaxu ŋa Alla danŋa ni, n ke ma ɲa gelli hilla kapanon di. Annabi ɲi, a ga n gaba subhanallahi konnen gabe ɲaana, a sujudiyen noxon di, a do a rukuyen noxon di. Biran be Alla ga ta danŋa ni, فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. An kaman subhanallahi koni. Kebe do a tige ŋa telle dome. An na a xafarige si muru. Alla a ɲa tubana ragan xore ɲa subhanahu wa ta'ala. Ken di annabi ɲimmu ɲa ni sikkandinu ŋa a do xayi faru. Alla ga di xibaren ko Qur'ana ke noxon di, nanti walla subhanallahi konno wuron do kiye. Alla ni ho hana ŋa. Kandi xa ni hillandinu ŋa, malaikanu, sikkandinu kandi xa yi, xayi faru a do annabi ɲimmu. Naxatandinu nu konu xa yi, تسبيح المؤمنين. Mu'mininu ŋa Alla subhanallahi konno. O danga Suratul Isra ken, Alla ga ti, "ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا." I wa tini, sennaxu ŋo kaman danŋa ni. O kama, Alla hidinu, a ɲi ɲanunde, i ɲaana dunkare huwayi, i ɲaana huwayi a ga ɲaana anta soxini. Karagandini nu konu hayi, تسبيح الجبال والطير. Gidu, a do ku kampi honu benu ga kampini kundu de. I xa wa Alla subhanahu wa ta'ala hen konne na barni wurondo kiye. Alla ti, "وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير." A ti gidu, o li xa ya kahi Nabillahi Dawuda yi. I ga Alla subhanahu wa ta'ala hen konno. A do yelungun xa xadi, i xa ga Alla subhanahu wa ta'ala hen konno. A ti xadi, "والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه." Yelungun xa xadi, alhala ŋa ni i beronto kammundi. Banan be su geli tage honu ku noxondi de, i ga salli ni Alla danŋa ni moxo be, Alla watu. A do i ga subhanallahi konne be ɲaana Alla danŋa ni subhanahu wa ta'ala, Alla a wa ken xatu. Ken ni kuna kuɲa karagandinu ŋa. Tumondinu nu kondi xayi, تسبيح الرعد. Kamme ki ga gudu gudu kundu. A haya Alla subhanahu wa ta'ala hen konnini. Bal i ti hadise li nanti ke gudu gudu xanne kundu de, janka malaika ya ɲa xannen ni. Alla ti, "ويسبح الرعد بحمده." Ke gudu gude kundu de, a da walla subhanallahi konno, ke be do Alla ti ŋa tele do me. Ɲerundini nu ko hayi, تسبيح كل الموجودات. Ho su ga bire ke noxondi. An ga da ho simma tage ho ɲa ga bire ke noxondi, a su Alla subhanallahi konno. Alla da ken bangandi do Qur'ana ke noxondi. Alla ti, "سبح لله ما في السماوات وما في الأرض." A da subhanallahi konne ɲa Alla danŋa ni, ho ho ga ɲiɲendi, a do ho ho ga kammundi. A ti, "تسبح له السماوات السبع." Kampatu ku ɲeri jate, i wa subhanallahi konne na barni. "والأرض", a do ɲampatu ku ɲeri. "ومن فيهن", a do ho ho su ga kammu ke do ɲiɲe ke noxondi geli tagi honu ŋa, a su Alla subhanallahi konno. "وإن من شيء", hani ho ho nta di, "إلا", a ga nta ti ya, "يسبح بحمده", a ga subhanallahi konne ɲaana, ke be do Alla tige ŋa tele do me. "ولكن", xa ga nta, "لا تفقهون تسبيحهم." I subhanallahi konne ke be ga ɲaana wurondo kiyende, xa kun padamare mu xa nta fahamunu wa. "إنه", a ken Alla de, "كان حليما", a ɲa noxinte ɲa yi, "غفورا", a ɲa xafarindana ɲa yi, subhanahu wa ta'ala. Kendi, Alla ni ho hana ŋa, hilandinu konu hayi, malaikanu sikandinu, xayi farnaxatandinu, ahsanta, mumininu, karagandinu, karagandi, gidu a do yelungu, tummundini kandi hayi, Kammen giri gede, ahsanta. Karagandi ma tummundi ɲani. Tummundi ɲerundini kandi xayi. Ho dambe ga bire ke noxondi. Segundini kandi xayi. Ke ɲani arjanna dunkonu. I xa na Allahu subhanahu wa ta'ala senondindiniya. Alla da kun xibaren ko Qur'ana ke noxondi. A ti, "دعواهم فيها سبحانك اللهم." Arjanna dunkonun xirindindi arjanna ke noxondi. I ga na lahi hoho su ya arjanna ke noxondi. A remote control ni kandi xayi. سبحانك اللهم. Awa ken bakira xeni tagala, a ga ra simma moxo su. Arni duɲi, a karanga kundu ɲayi, Alla ga na ɲa taxe. Ke subhanallah ko nebe xa ga arjanna dunkonun xa ga dabarni arjanna ke noxondi. A hetu nanti duna xalle moxo ɲa di de, manna ngirda xanne maxa, manna mpariya, kota hakati wana sa tampenna wara yimme. Kempe de, Alla farenti hadisi no, Sahih Muslim noxondi, arjanna dunkonun xibare, a ti, "يلهمون التسبيح والتكبير كما يلهمون النفس." A ti, i wi kiridu ŋarandini, subhanallahi konnendi, a do Allahu akbar konnendi de, ko xa bana be ga himpene moxo be ga nda tampini moxo be de, i na kono ti yimme kundu ɲayi. Ke ɲani, gila sima wa sikka yere bare hasa darsu ke, ama timme, Alla ga na darsu ye koy, o na timmandi, bayri, subhanallah ke kiten ni mani xa yi bane. Illa ninga xadi xa, subhanallah ke di, limoxonu mani me di Qur'ana ke noxondi. Sikkandinga hebe ga toxo xadi ke ɲani, subhanallah ke kundu de. Annabi sunnandi a dari ti kam moxo xayi. Hari kono moxo di gabe di hari honne ga heti. Nokta naxatan nin xa xadi ke ɲani, subhanallah ke konnen fasagun taxu. Ke xada muhadara mayo watini Alla ga na koyre ko jamu do xeeri di. O na joki da battenga. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك.